licin. Tak licin kalau bagi buka. Tak ada apa itu. Lantai spesial. Arab Saudi semua spesial. Krim sebelum, maksudnya krim ini bukan hanya pakai waktu nak umrah, tapi lepas umrah terrehat. Maksudnya kita kan 65 hari juga lama itu. Di Madinah pun macam itu jadi lama. Takut apa itu? Tak ada masalah itu. Gunting ini penting sebab apa? Itu hari ini maklumat terkini tahu. Dia pergi dengan suaminya ada, dah habis dah. Sa'i dah semua dah habis. Sebab tawaf senang. Saya pernah bawa ibu umur saya 70 tahun. 15 menit selesai. Tawaf senang saja. Yang agak sedikit masalah sa'i. Cumanya susahnya tawaf sebab dia mesti suci, mesti bersih. Tapi kalau sa'i kan tak. Maknanya dia batal pun tak ada masalah. Kalau nak rehat duduk dulu minum air zam-zam kan ada kan? Santai saja minum, haus minum. Tapi ingat, minum air zam-zam dia berbeza dengan air biasa. Saya ulang, minum air zam-zam berbeza dengan ciptaan Allah dengan air biasa. Kalau saya bahas panjang sangat, terlalu hebat. Jadinya saya nasihatkan, jangan minum sebelum buat tawaf. Dia mudah lawas. Ya. Mudah lawas. Hebatnya air zam-zam. Boleh saya sebut sikit air zam-zam ya? Boleh. Sebab paling penting, itulah saya sudah sarankan mana-mana jemaah haji, kalau boleh sepanjang di sana 90% minum air zam-zam. Kalaupun dia ambil full board di hotel semua, ya karena biasa, kopi lah itu biasa sudah. Air zam-zam. Sebab air zam-zam ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aduh, telepon lagi siapa yang kita ya. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya baca malam tadi ya Allah. Saya pun geleng-geleng kepala walaupun perkara ini adalah perkara yang agak asas yang luar biasa sekali. Cumanya dalam konteks ini apabila melibatkan persoalan air zam-zam, dia ma'u sukmin wa tu'min. Pertama, banyakkan niat tatkala minum air zam-zam. Sehingga ada ulama itu apabila dia butuh mengarang kitab tebal, dia butuh, tak ada idea, minum air zam-zam, niatkan untuk mengarang kitab, langsung dibuka hijab oleh Allah. Apatah lagi hanya penyakit. Wallahu akbar. Hebat sekali saya. Sebenarnya saya sudah baca. Ini agak tebal pembahasan ini. Oke, saya bagi satu saja. Apa itu yang berkat itu. Jadi ini yang kedua, apabila kita minum air zam-zam, hadis ma'u zam-zam ta'amu tu'min wa zadat tayalat wa shifa'u sukmin. Air zam-zam itu boleh mengenyangkan. Jadi kalau kurang duit, minum saja air zam-zam. Betul. Bahkan ada sahabat 1 bulan itu di Mekah, badannya jadi gebu, jadi putih, jadi cantik, miskin. Rupanya apabila ditanya hanya minum air zam-zam. Kemudian yang kedua, wasyifa'u sukmin, obat semua penyakit. Niatkan itu. Sehingga saya kalau dengan jamaah itu agak strict gitu, tentang air zam-zam. Banyakkan niat sebelum minum air zam-zam. Niat sebanyak-banyak niat. Coba ini wahaddah sekolahnya, okey. Afqah zamannya. Tengok ini. Apabila di antara orang alim itu yang ilmunya manfaat tuan-tuan dengan saya, tengok ini. Wa hakadha wa qad warada an Abi Hanifah annahu syaribahu lil ilmi wal faqaha fa kana afqahu zamaniyah. Rupanya Abu Hanifah, dengar nama Abu Hanifah, guru kepada Imam Malik. Imam Malik guru kepada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i guru kepada Imam Ahmad. Imam Abu Hanifah itu meninggal 150 Hijrah. Ya, maknanya dia belajar kepada tabi'in orang-orang hebat. Imam Abu Hanifah itu sebelum mengarang itu minum air zam-zam.
dan niatkan untuk dapat ilmu. Tengok, fakana afqahu zamanihi. Dengan keberkatan air Zam-Zam, Abu Hanifah manusia paling ahli fiqh, paling alim, paling pandai pada zaman Abu Hanifah ini hidup. Berkat apa? Minum air Zam-Zam. Maaf. Katakan ya, kan perempuan itu selalu risau, ada anak belum kawin kan banyak macam itu. Itu hari saya pun jumpa. Ya, saya ini ustaz juga, walaupun tak pandai ustaz juga. Saya dengan Jais yang dah lama juga ya. Saya bagi syarahan sudah 20 tahun, agak lama lah. Mutawif alhamdulillah. Wa kana takhassusi fi ulum al-lughah al-arabiyyah wa ulum al-syari'ah. Wa takhassusi ala ta'allamtu fi al-jazirah al-arabiyyah fi al-jami'ah. Saya belajar di Universiti Muhammad bin Saud. Wa kuntu qadiman ta'allamtu fi al-ma'had 8 sanawat. Ya, biar lebih kenal ini. Saya belajar di pondok agak lama itu, 8 tahun. الآن كانت يعني التزكية في الدائس وعلمت تقريبا 30 سنة. Saya dah mengajar 30 tahun. Jadi agak tahu sikit. أما العمرة والحج الحمد لله، حج dan umrah الحمد لله. وقد دخلت على الإسرائيل sebagai saya sudah masuk Israel. Rupanya di antara itu, apabila ada anak, katakan dia penyakit teruk ya, ataupun anak tak dapat jodoh, niatkan itu. Bila posisi niat, selain di Multazam, selain waktu umrah, selain di Rukun Yamani, selain di Madinah di Raudhah, taim minum air Zam-Zam. Boleh? Kalau minum di Gombak, kopi tak boleh. Ya Allah, saja aku minum kopi supaya saya dapat jodoh lain anak saya, tak boleh. Itu hanya air Zam-Zam. Sekarang boleh bawa balik, senang sekarang kan? Senang. Kalau oleh-oleh yang paling baik air Zam-Zam. Itu hari pas pandemi tak boleh, sekarang tak boleh dah. 5 liter, ya. Ustaz Rokaya, 5 liter boleh. Sikit. Tapi kawan saya pandai. Masuk botol kecil-kecil, ikat pop. Hah? Bukan. Ini ilmu juga. Tapi yang masalah mau tawif itu nanti. Tak, itu hanya ada kawan. Tapi ya risikonya agak besar. Ada selamat, ada tak selamat. Ada tak selamat. Ya mungkin doanya kurang bagus itu. Jemaah saya lulus semua itu. Tapi kena hati-hati. Tapi pasti dapat 5 liter kan? Memandangkan hanya 5 liter, dia minum sana banyak-banyak itu. Cumanya maaf, sebelum tawaf, ya kalau minum sekian, dia cepat lawas tahu. Cepatlah. Ataupun kalau terpaksa juga nak minum, niatkan supaya saya tidak haid atau supaya saya tidak kencing. Disebut dalam kitab ini. Ada seorang sahabat itu suka kencing. Ya, sehingga kan mustahil. Sehingga apabila dia minum air Zam-Zam, niatkan itu betul-betul dia tidak apa yang dia niatkan. Jadi dari sini hadirin dikatakan bahwa ma'u Zam-Zam lima syuk'anahu syukrullah wa ghiyathihi liwaladi khalilihi fabaqa ghiyathan liman ba'dahu faman syaribahu bi ikhlas wajada dhalikal ghawth. Ini agak tinggi nih Puan Ruqayyah. Ada wali ghawth. Ulang. Ada wali, istilah dia wali ghawth. Ma'rifatullah, dia seakan-akan hanya ada dejutan jantung Allah. Rupanya hebatnya air Zam-Zam tak lepas daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Tak lepas daripada Nabi Ibrahim alaihissalam. Sudah saya katakan ya, pastikan sepanjang di sana ada itu. Jadi yang hadirin ya, jadi yang ini ya, yang saya katakan tadi gunting dan lain sebagainya macam biasa. Lepas semua nanti baru kita ke situ. Ini hanya untuk persiapan yang agak ringan. Cumanya ada terlanjur saya sebut. Pastikan kalau memang nak tahallul buat sendiri atau kawan. Kalau saya kena 100 ringgit kan? Silakan. Oh, nak rehat? Sampai lupa saya nak rehat. Ya silakan. Ya, terima kasih. Kita diarahkan untuk rehat sekejap.
risau. Tapi apabila ada perbezaan pendapat itu biasa. Cumanya untuk memahami umrah bagi saya cukup senang, tak perlu disusahkan. Cukup senang. Sebab yassiru wa la tu'assiru, Nabi sebut mudahkan. Jangan susahkan. Yang kedua, apabila ada dua masalah yang susah, Nabi mesti memilih yakhtar aisaruhuma. Pilih yang paling ringan. Saya tak suka apabila perkara itu disusah-susahkan, sebab agama itu adalah senang. Bu'istu bil hanafiyyati samah. Saya diutus membawa agama yang senang. Bukan istilahnya dia kurang mendalam, tidak. Agama ini cukup senang. Jadi saya nak pastikan pergi umrah dengan cara santai, senang, banyak senyum. Jadi orang sehat itu banyak senyum itu, walaupun dalam pembahasan. Okey. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya rasa ini tentang saya tak perlu sebut semua, saya rasa ini. Jadi harganya saja lebih 3.000. Banyak sangat. Ya, yang perlu sila bawa, yang tak perlu bawa. Ya. Kalau saya bawa sana ya kain hiram sudah cukup senang. Tapi persiapan itu penting. Bagi saya persiapan terbaik adalah kesehatan yang baik. Tapi sebelum kesehatan, doa kepada Allah sepuas-puasnya. Sebab yang bagi sehat adalah Allah, yang bagi ujian Allah, yang bagi segala persoalan dia adalah Allah. Yang paling dilarang adalah riya, sombong. Itu saja. Selalunya kalau didahulukan settle dengan Allah, ke bawah dia akan jadi ringan. Ini prinsip hidup saya. Nah, awet muda kena ikut macam saya tahu. Ini 52 tahun dah. Tapi hari-hari jogging. Hari-hari baca Al-Quran 1 juzuk mesti. Jadi imam subuh setiap hari. Yang lain semua akan dimudahkan. Begitu juga nak pergi umrah. Kedepankan dengan Allah dulu, yang lain akan disettle oleh Allah. Maka itu penting senyum. Cisil senyum semua. Lawa kalau senyum. Memang posisi manusia terhebat tatkala dia senyum. Posisi manusia paling buruk tatkala dia adalah marah. Tak ada orang marah yang itu, tak ada. Tak ada orang marah itulah lawa. Sehingga Nabi itu suka senyum. Tabassum likali akhika sadaqatun. Termasuk dalam pembahasan. Okey, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau saya tanya, bukan saya lebih tahu. Kalau tadi saya tanya ada masalah ke ada ini, bukan, tak ada perasaan saya lebih tahu sama sekali, tidak. Cumanya sama-sama share itu saja. Kembali kepada persoalan ini, nanti ada sedikit praktikal sekejap. Tentu ini adalah niat. Tadi ada yang tanya, sangat mustahil. Niat adalah asas. Lupa niat batal. Sebab dia adalah rukun. Kita sembahyang zuhur tak niat, batal. Kita sembahyang zuhur tapi niat asar, batal. Maka itu posisi niat paling penting. Niat di mana? Di miqat. Cumanya ada tanya, dia berbeza. Ada niat bersyarat. Jadi kalaupun dia haid, wajib niat. Kalaupun dia kan banyak yang muda-muda tak mustahil dia haid. Dia ada cara yang baik. Kalau dia haid, okay? Sekarang kita sudah di miqat. Kalau dari Madinah nama dia Bir'an. Kalau kita langsung Mekah, nama miqat dia adalah Qarnul Manazil. Apa dia? Qarnul Manazil. Kalau lang derek pergi Mekah, niatnya di Qarnul Manazil atas kapal terbang 1 jam sebelum landing. Kalau yang masuk Taif, niat di Qarnul Manazil juga, tapi di Taif. Bukan niat Qarnul Manazil di atas kapal. Boleh paham? Saya ulang, ini penting. Kalau langsung masuk Mekah, bukan ke Taif dulu, pasal tiram ada package yang ke Taif dulu. Betul? Okey. Kalau yang langsung ke Mekah, niat di atas kapal, nama miqat itu Qarnul Manazil. Betul? Kalau yang masuk Taif dulu, bermalam 1 malam di Taif, tak perlu niat di atas kapal.
niat di Taif di Qarnul Manazil yang ori maknanya di Masjid Qarnul Manazil. Kalau yang di atas itu hanya lurus dengan masjid itu. Boleh paham? Boleh. Bukannya digombak tau. Waktu itu tadi ada yang tanya, Ustaz, nanti kalau dari niat di KLIA tidak boleh niat selain diniatkan. Itu satu. Yang kedua, kalaupun banyak kali buat umrah, mana-mana orang masuk Mekah, kalaupun umrah ke-10 wajib niat buat umrah. Dulu dah buat terang, iya dulu. Tapi kamu sekarang masuk balik ke Mekah, wajib. Tak boleh tidak. Tak boleh. Hada ittifaq bainal madhahib. Semua madhab, Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Jelas ini ya? Jadinya kalau udah buat umrah pertama dah selesai, umrah kali kedua hukumnya sunnah. Walaupun sudah buat dulu 20-30 kali. Sekarang pagi terakhir 2022. Oke. Ini jadi wajib mula-mula masuk ke Mekah. Bukan sebab dulu dah pergi tak wajib. No, tidak. Wajib niat umrah. Walaupun haid rahman iya. Kalau haid macam mana? Ya. Haid itu dah laki ke perempuan? Bukan hanya perempuan, pondan pun haid. Pondan yang ori yang namanya khunsa muskil. Oke. Kalau niat tu macam mana kalau yang haid macam ni? Saya guna bahasa Bongo yang aja senang, singkat itu. Bahasa Arab boleh, memang pakar saya. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Itu niat yang biasa kan? Sahaja aku umrah dan berihram dengannya karena Allah. Setan. Tapi kalau dia haid ada bersyaratnya. Lepas macam ini, sekiranya haidku berterusan. Di Mekah kan hanya 5 hari kan? Sekiranya haidku berterusan, aku bertahallul dengannya. Ini bagi yang haid. Artinya dia dah haid. Dari sini dah haid dah. Dah 3 hari. Biasa haid dia 6 hari. Okay? Sampai di KLIA baru 3 hari. Kan ada 3 hari lagi kan? Dia tetap wajib niat umrah. Tapi tak mustahil memandangkan haid perempuan berbeza. Ada yang sampai 10 hari, betul kan? Ada yang sampai 14 hari, betul kan? Ada yang sampai 15 hari. Saya tahu walaupun saya lelaki. Itulah saya ke sini tak ke sini. Jadinya kalau ditakdirkan oleh Allah haidnya berterusan, kebiasaan ya 6-7 hari. Baru start haid. Jadinya kalau niat macam itu, saja umrah dan berihram dengannya kerana Allah, sekiranya haidku berterusan sampai 6 hari di Mekah terus, aku bertahallul dengannya. Itu niatnya. Artinya dia tak boleh buat umrah sebab haid. Jelas? Sepanjang di Mekah dia haid. Tapi apabila orang dah pergi ke Madinah, mesti ikut kan? Takkan nak seorang-seorang di Mekah. Mesti ikut. Nak duduk seorang. Cakap Madura tak tahu, cakap Boyan tak tahu, cakap Arab tak tahu. Nak seorang-seorang. Mesti ikut ke Madinah sebab dia masuk Mekah dulu. Jadi apabila keluar dari tanah haram, otomatik pantang larang umrah selesai. Oke, jelas? Kalau tak niat macam itu, hanya niat saja aku umrah dan berihram dengannya kerana Allah. Ya, haidnya sampai di Mekah ada, hari ketiga ada, hari kelima ada, hari keenam orang dah nak pergi ke Madinah. Kalau tak niat bersyarat, puan yang pergi ke Madinah masih dalam pantang larang umrah. Tak boleh ini, tak boleh itu, tak boleh tutup muka, tak boleh ini, lelaki tak boleh. Lelaki mustahil sampai tak haid. Balik Malaysia, sepanjang di Malaysia setahun 2 tahun masih pantang larang umrah. Berapa puluh dam yang wajib. Umrah berbeza dengan sembahyang. Sembahyang pap selesai. Tapi umrah lain. Jadi kalau tak niat macam itu, sepanjang kita di Malaysia masih wajib jaga pantang larang umrah. Bayangkan kalau rambut gugur kita bersama suami pakai minyak wangi, itulah bezanya ibadah umrah. Maka itu kena niat bersyarat. Tapi Islam itu kan ringan. Saya bagi jalan ringan. Pandangan Abu Hanifah, orang haid boleh niat umrah.
Artinya, kalaupun dia niat bersyarat, time dia keluar darah, sebab dijangka akan terus di malam hari tak selesai orang nak pergi Madinah. Pandangan Abu Hanifah, dia boleh buat tawaf walaupun haid, dia boleh sa'i, dia boleh tahallul, tapi wajib bayar dam. Tapi sekurang-kurangnya dia pernah buat umrah. Jelas ini? Itu pandangan siapa? Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Bagi saya, kita dah rancang 2-3 tahun, 5 tahun, tiba-tiba tak boleh buat umrah sebab haid. Kenapa mesti ikut mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi? Hambali. Sudah, itu pilihan terbaik daripada tak buat umrah langsung. Jelas? Iya. Kalau memang tak nak, ya sudah. Dia tak dapat umrah, tapi Allah yakin, saya yakin Allah itu dah bagi pahala umrah sebab dia sudah niat mau umrah. Okey? Kalau dijangka akan haid, tadi haid, dia dijangka, oh ya Allah, time sekian bulan saya. Jadinya kalau yang dijangka di atas kapal itu dia belum haid, tapi dijangka sampai Mekah nanti akan haid. Jelas? Niat bersyarat juga. Saja aku umrah dan berihram dengannya karena Allah. Sekiranya haidku datang sebelum habis tawaf. Sekiranya haidku datang sebelum habis tawaf, aku bertahallul dengannya sebelum habis tawaf. Sebab kalau datang haid, keliling, tahu. Kan tahu kan? Katakan dari sini kan, nanti saya. Nak masuk pusing ke-7, dia keluar darah. Yang tahu keluar darah kan kita itu, kan ada perasa perempuan itu kan. Lelaki tak rasa, mana ada rasa itu, tak ada itu. Tak ada. Jadinya kalau keluar darah, time melangkah ke-7, okey, kan melangkahnya, haid datang, maka tawaf ini tetap adalah batal. Itulah, sekiranya haidku datang sebelum habis tawaf, ini belum habis sudah datang, okey, aku bertahallul dengannya. Jadinya kalau dah niat macam itu, walaupun dia tinggal 1, okey, 4-5 hari masih di Mekah, dia sudah bebas, walaupun tak buat umrah. Selamat dari hukum yang pertama, balik ke Madinah, ke Malaysia, dia bebas dah. Bebas daripada pantang larang umrah, sebab sudah niat bersyarat. Pening. Saya ulang. Kalau dia tengah haid, niatnya macam tadi, saja umrah dan berihram dengannya karena Allah. Sekiranya haidku berterusan, ini berterusan tahu ya, aku bertahallul dengannya. Tapi kalau haid dijangka akan datang, saja umrah dan berihram dengannya sekiranya haidku datang sebelum habis tawaf. Tawaf ukurannya adalah tawaf. Aku bertahallul dengannya. Otomatik tahu. Pantang larang umrah semua bebas. Itulah pentingnya niat bersyarat. Sekarang adakah perempuan saja Rahman? Tak ajilah macam itu. Kami lelaki pun tak, tapi juga ada penyakit. Katakan maaf, penyakit yang dahsyat. Alhamdulillah, jangan risau. Dahsyat tak dahsyat pergi saja. Minum air zam-zam selesai itu. Jangan takut. Jangan takut. Katakan dia epilepsi ataupun jantung, dia boleh niat bersyarat. Takut dia tiba-tiba kena serangan jantung. Artinya boleh juga. Sahaja aku umrah dan berihram dengannya karena Allah. Sekiranya ada halangan. Tak kira apa halangannya. Terjatuh ke, masuk hospital ke. Sekiranya ada halangan yang menghalang perjalanan umrahku, aku bertahallul dengannya. Okey? Saya ulang. Ini yang bukan perempuan saja, tapi yang lelaki ataupun lagi perempuan. Sekiranya ada halangan, tak kira apa halangannya, demam teruk ke, jatuh ke, jantung ke, kan mesti dibawa ke hospital. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Itu namanya halangan. Sekiranya datang halangan yang menghalang perjalanan umrahku, aku bertahallul dengannya. Jadi kalaupun masuk hospital beberapa hari sampai dia sembuh, dia orang ini dah bebas dari pantang larang umrah. Nama dia niat apa? Bersyarat. Okey, jelas. Ini niat. Ada masalah niat? Silakan. Ya,
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang niat bersyarat macam tadi, tak kira yang tengah haid atau haid dijangka akan datang, tak perlu bertahallul. Tak perlu. Melainkan ikut mazhab Abu Hanifah tadi. Abu Hanifah memperbolehkan orang haid tawaf. Okey, lepas tawaf dia sa'i, lepas sa'i bertahallul. Tapi kena bayar dam. Damnya dam itu takdir takhir yang ada pilihan itu. Atas sekali adalah menyembelih seekor kambing. Jelas kan? Jelas. Jadi kalau niat bersyarat tadi tak ikut mazhab Abu Hanifah yang tak boleh tawaf, tak perlu tahallul. Okey, sebab dia sudah memang tak buat umrah, tak buat tawaf, tak buat sa'i, tak perlu tahallul. Yang perlu tahallul kalau ikut mazhab siapa? Abu Hanifah. Tapi kena bayar denda. Apa ni? Okey. Ada lagi? Silakan. Mumpung saya ada ke sini. Ya, tak ada lagi yang ragu-ragu yang tadi. Okey. Jadi ingat, ya. Ustaz, kalau dia guna yang terhalang tu, niat bersyarat terhalang tu, tapi dia guna pakai untuk yang perempuan untuk haid sekali, tak Boleh. boleh kan? Boleh. Tapi elok kalau perempuan nyatakan. Kalau dia tengah haid, tentu dia tahu penghalangnya itu adalah haid. Kalau dia dijangka akan datang haid, tentu penghalangnya akan datang haid. Elok disebut kalau perempuan. Tapi yang umum, secara umum, kalau lelaki macam tadi terjatuh jantung atau epilepsi dan sebagainya, atau takut terjatuh, ya, boleh juga. Tapi alhamdulillah saya tak pernah niat bersyarat dibagi sehat, awal senang. Lagi pun tak pernah haid. Ya. Yang mana? Ya. Oke, soalan bagus. Bolehkah niat bersyarat hanya sekali atau seterusnya atau dijama'? Dijama'. Ya Allah, aku umrah dan berihram dengannya. Sekiranya ada penghalang, aku halal bertahan dengannya. Bolehkah ini buat umrah kali kedua? Kan sunat kan? Bolehkah niat macam ini? Boleh. Tak ada masalah. Okey? Katakan kali kedua nak dibawa ke Ji'rana, mikat lain, atau dibawa ke Tan'im. Bolehkah niat bersyarat? Boleh. Rupanya dia sudah niat bersyarat, tapi haid tak datang, alhamdulillah. Katakan macam ini, saja aku umrah dan berihram dengannya, sekiranya haidku datang. Tiba-tiba tak datang, betul. Memang tak datang. Itu jangkaan kan? Oh, besoknya selesai dibawa ke Tan'im untuk buat umrah. Kan mungkin dia akan datang semakin dekat masanya. Sudah lihat yang bersyarat yang sama. Niat bersyarat boleh diulang-ulang. Jelas? Okey. Soalan dia bagus sekali. Kalau yang sehat, kalau yang bolehkah yang bersyarat? Boleh. Tak ada masalah. Sebab ujian Allah tak boleh dijangka. Kemungkinan jatuh, time turun daripada anak tangga kapal terbang, gitu kan? Kemudian kemungkinan jatuh, time naik lift, kan banyak itu kan? Itu tak mustahil itu, tak mustahil itu. Kemudian banyak kemungkinan. Yang pasti niat bersyarat adalah bebas, boleh. Tapi saya lebih meletakkan yakin, sebab saya sehat, alhamdulillah. Saya meletakkan yang yakin itu macam mana? Saya tak nak niat bersyarat. Itu saya, orang lain terpulang. Jadi, tapi memang ada masalah elok niat bersyarat. Itu pun kalaupun siap, saya tak boleh niatkan sombong. Nanti Tuhan kata, kau orang mentang-mentang siap, kau tak ada bersyarat. Ya sudah, Ustaz. Yang apa itu hati itu tak boleh macam itu. Okey, jelas ini ya? Jelas tentang niat. Ada lagi? Silakan adik. Yang berkursi roda. Berkursi roda sekarang bukan persoalan yang pelik. Terlalu ramai orang pakai kursi roda. Ya kan, mungkin sakit apa-apa gitu. Boleh, tak ada masalah. Takut time pakai dia jatuh, kan tak mustahil kan? Time yang menyorong itu atau orang lain, macam-macam. Tak ada masalah. Bagi saya nanti syarat penting. Ya silakan. Kalau kita menolak orang yang kursi roda kan? Ya. Kita tolak orang kursi roda dan kita pun niat tawaf juga. Jadi kita sekali jalan lah.
kita tolak anak kita atau ayah. Kita niat tawaf. Niat tawaf sunnah tawaf. Kalau kita nak tawaf, ini tawaf kan kita mulai daripada sini kan, Hajarul Aswad kan. Niat di sunnah bukan wajib. Nawaitu tawafa sab'ata ashwatin tawafal umrati lillahi ta'ala. Itu susah, panjang sangat. Bahasa Buya ini panjang sangat. Saya suka dalam hati, saja ke tawaf umrah selesai karena Allah. Orang kan banyak itu belakang kan, ramai itu. Ya mungkin berapa ratusan ribu. Kalau masih sini, nama itu tawafan umrah ya habis dengan orang belakang itu. Sudah, niat itu paling senang, lintasan hati. Bagaimana? Saja aku tawaf untuk umrah 7 keliling karena Allah. Saja aku tawaf umrah karena Allah. Tak perlu sebut keliling pun tak apa. Sebab apa orang tawaf mesti 7 keliling. Jelas ya? Okey. Mulainya, jadinya kalau tolak orang, adakah dikira orang yang ditolak saja atau dengan kita? Dengan kita. Jelas? Tak perlu lepas tolak ayat 7, dia lagi untuk saya 7, tak perlu. Melainkan, tengok ilmu Allah ini, membawa anak kecil. Anak kecil yang belum mumayyiz boleh diumrahkan. Tapi yang niat semua adalah wali dia, yaitu ayah dia. Cumanya masalah, kalau di bawah tawaf sini, dia kena 2 kali. Artinya untuk dia lain, untuk anak lain. Jadi saya punya pendirian, apabila saya bawa anak kecil, ya sudah, tak payah umrahkan. Buat apa itu? Bukan ambil keberkatan saja. Tak perlu paksa. Budak kecil itu, kalaupun dia sudah buat umrah, umur 2-3 tahun, kewajiban itu tak lepas lagi. Nanti kalau dah dewasa pun kena wajib buat. Tapi ada juga ibu bapa yang memaksa itu. Tak perlu paksa sangat. Biarkan dia ikut, sekurang-kurangnya ambil berkat dan ambil pengajaran. Sebab dia mesti keliling 2 kali. Bayangkan kalau sa'i 2 kali itu, habis. Jauh sikit. Okey, ada soalan sampai sini sebelum saya sambung? Tak ada. Okey, tawaf. Ada, saya rasa ada. Ya. Oh, soalan bagus. Niat sa'i pun juga sunnah. Nawaitu sa'ya sab'ata marrat sa'yal umrah lillahi ta'ala. Itu memang sunat saja lah ya, sunat saja. Cuma dalam lintasan lepas tawaf kita pergi sa'i. Saja aku sa'i umrah karena Allah. Jadinya kalau bawa anak macam mana? Ya sudah. Kalau memang anak itu tidak diikutkan umrah, katakan anak tak diikutkan umrah kan? Ya niat kita. Tapi kalau anak ikut umrah sekali umur 2 tahun, kan mesti dibawa itu kan? Okey, maka kita niat kita dan kita niat untuk juga anak. Sebab anak itu belum tahu nih niat. Segala manasik perjalanan umrah untuk anak kecil yang niatkan dia adalah wali. Jelas? Niatkan adalah wali. Kalau saya buka itu agak lama masanya ada. Memang ada keterangan yang pasti macam itu. Tak perlu. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini dari konteks niat itu paling penting ya. Kemudian bagaimana cara tawaf? Saya rasa tuan Haji ada yang biasa itu, tak ada masalah. Tawaf itu memandangkan dia ke puncaknya. Ke puncak ibadah haji selain niat dia adalah tawaf. Jadinya tawaf biasa mesti mulai daripada mana? Hajarul Aswad. Tapi ingat, di sini ada banyak asyubhat. Asyubhat maknanya ya biasa ya, selalu lepas bawa ke hotel letak beg kan, kemudian suruh turun balik, sebagian suruh makan kan, makan. Tapi ingat, makan kalau boleh sederhana saja, jangan kenyang sangat. Sebab kalau kenyang sangat, tarik tawaf baru 1 pusingan ada nak berak. Ini masalah besar itu. Makan tadi 50 pinggan, macam tak nak berak. Ya makan sederhana saja ya. Ataupun minum banyak sangat. Sebab kita nak tawaf tu ke puncaknya itu. Jadinya makan sederhana saja. Pun juga jangan tak makan, takut tak ada tenaga. Okey. Jadinya apabila nak tawaf, katakan biasa kita bawa 30-40 orang mau tawaf kat depan, ya kan ada lampu tu kan. Ya sampai sini jangan lama sangat tu. Saja aku tawaf dalam hati saja.
Saya tawaf umrah 7 keliling karena Allah dapat jalan. Cumanya nantinya ini Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mata ini bukan kepada Ka'bah. Mata ini kepada Hajarul Aswad. Paham nih? Mata kita tatkala itu kemana? Hajarul Aswad. Ini paling penting. Bab Hajarul Aswad adalah tajuk yang cukup panjang. Oke? Jadinya posisi mesti ini sebelah kiri, bukan macam. Jadi kalau macam ini pun masalah. Dia tahu Allah lantar. Ini orang Moyan yang macam ini. Orang Madura, orang Jawa, orang Cilacap ini. Tak boleh, memang tak boleh. Dia mesti posisi ini sebelah kiri. Wajib itu. Ini sebelah kiri. Oke. Sekarang memandangkan tawaf itu ke puncaknya. Rahman, apa yang perlu saya baca? Bebas. Bebas. Tapi dia ada aturannya. Kalaupun bebas, menanya doa itu adalah bebas. Tidak ada doa khas. Tapi di buku itu ada untuk memudahkan. Doa apa saja. Selalunya yang ringan. Pusingan pertama, bacalah Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah. Santai saja. Santai. Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah. Kan tak jauh sangat kan. Kemudian sampai sini, ya jangan Subhanallah saja. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Dibaca yang tahu. Maknanya kan Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Makruh bercakap-cakap. Makruh itu. Melainkan yang penting. Melainkan yang penting saja. Artinya keadaan lepas niat tadi sama dengan pembahasan saya pertama tadi, labbaik Allahumma labbaik. Hati ini mesti ada dzauq dengan Allah, bukan yang lain. Bila Rahman habis baca talbiyah sebelum tawaf. Kalau dah sampai nak tawaf, talbiyah dah tak boleh baca. Boleh kan? Jadi ini jangan pula buat lucu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika. Bodoh punya orang ini. Hanya dulu tak terus. Ingat, labbaik Allahumma labbaik sebelum tawaf. Nak start tawaf sudah tidak ada labbaik Allahumma labbaik. Melainkan besoknya akan buat umrah lagi. Boleh faham? Ya, ini penting. Okey, memandangkan tawaf ini sesuatu yang terpenting dalam ibadah ini, maka itu ada terkena hukum yang berkaitan dengan tawaf. Kita tengok sekejap. Ya, saya lagi suka itu perkara-perkara ini ya satu persatu walaupun tak banyak. Cumanya ini ya. Pertama mesti ada wudhu. Jangan malu dengan mutawif. Kalau tak ada wudhu sebelum tawaf, pastikan ada wudhu. Tapi juga kena jaga takut. Ya biasa pantang larang rambut gugur. Kalau gugur juga tanpa sengaja, katakan dia baring sekejap ada di bawah sekap itu kan, itu tak kena bayar dam itu. Tak kena bayar dam. Kalaupun jatuh. Tapi memandangkan agak jauh, kalau masuk Madinah dulu ke Mekah berapa jam? Naik bas berapa jam? 6 jam biasanya. Kalau naik train 2 jam. Tapi kita lelaki kan masing-masing orang itu kan ada kesukaan tersendiri. Ada suka tarik hidung. Dia santai, orang baca lepel ke malam baik dalam pas ini cabut bulu hidung. Sampai dia. Ingat, sengaja atau tidak, atau garu-garu ya. Garu-garu kan biasa. Ada orang kalau akan menyelesaikan sesuatu tak boleh, dia garu-garu dulu kan. Gugur, wajib bayar dam. Semua bulu, bukan hanya kepala. Berapa damnya? Adakah kambing? Oh tidak. Kalau semua kambing Rahman, habislah aku. Tak nak pergi umrah lagi seumur hidup dah. Merajuk aku. Ya, kau merajuk dengan siapa? Bukan. Artinya kalau satu rambut dia lain, hanya 3 rial macam itu. Ya, bukan semua kambing itu. Kalau 2 rambut mungkin hanya 6 rial. Bagi kepada siapa? Tukang sapu-sapu nanti, mana-mana orang fakir miskin.
Tak perlu menyusahkan orang lain. Langsung bayar niatkan damai. Oke, jelas ya? Oke. Kemudian yang kedua, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, memandangkan di sini banyak istilah. Banyak istilah ya. Istilah dia macam-macam. Di antara istilah dia ya, ini biasa, ini Hajarul Aswad. Ini masing-masing ada sejarah. Maka itu saya katakan, banyakkan baca banyak buku, banyakkan baca sehingga kita akan nampak cara kita berfikir. Ini Hajarul Aswad. Kemudian di sini ada rukun Iraqi. Kemudian di sini ada rukun Syam. Ini ada rukun Yamani. Hajarul Aswad, rukun Syami, rukun Yamani, Hajarul Aswad, rukun Iraqi, Syami, kemudian rukun Yamani. Dia ada 4 saja, itu satu. Yang kedua ada maqam Ibrahim, mungkin sebelah sini ya. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, sebelah sini. Kemudian ada Syazarwan. Syazarwan ini kita tapak sini, ada dia Syazarwan untuk dulunya biar air itu tidak melimpah keluar. Namanya dia Syazarwan. Di antara tempat ini biasa ini adalah Hijar Ismail. Selalu saya ulang, saya dipahamkan kuburan Siti Hajar dan Nabi Ismail di sini. Tapi dah habis dah. Malah ada pendapat tidak kurang 125 nabi yang ditanam di sini. Banyak nabi itu kan banyak, 125 ribu nabi. Tapi sekarang dah halal sebab sudah dikira masjid itu. Jelas sekali banyak. Jadi tempat mustajab memang di sini, senang saja. Cuma yang ini apabila berdoa saya katakan bebas. Tapi ikut buku lagi bagus, walaupun tidak terikat dengan buku. Niat apa yang kita hajatkan, senang saja. Selalunya kalau sampai di sini ada pintu, selalunya ditutup. Dia tak boleh kalau dibuka, misal kata masuk sini tak boleh. Batal tawaf. Batal tawaf. Sebab ini di dalam ini dikira dalam Ka'bah. Nama ini Hijar Ismail. Okey. Kemudian saya nak terperinci sedikit di sini. Bagi pasangan suami serta bersama sambil pegangan tangan, okey ya. Ada pandangan, ini penting, tentang batalnya wudu. Ya kan kita kan bawa istri ya. Kemudian mungkin dipegang tangannya dan banyak itu. Ingat, yang membatalkan wudu ulama berbeza pendapat. Saya jedahkan ini. Pandangan Abu Hanifah, aula mastumun nisa, maknanya bersama istri. Begitu juga Ibnu Abbas. Tidak ada ulama paling pakar dalam bidang tafsir melainkan Ibnu Abbas. Jadi nanti kalau ke Taif akan ziarah masjid Ibnu Abbas. Ulama besar. Anak kepada Abbas, Abbas pakcik kepada Nabi. Dan satu-satunya budak kecil yang aktif sembahyang malam dengan Nabi itu Ibnu Abbas. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Dia cukup hebat dalam memahami ayat. Apabila ribuan sahabat ada masalah, dia bertanya kepada Ibnu Abbas. Ibnu Abbas berpandangan yang dimaksud aula mastumun nisa dalam Al-Quran yang membatalkan wudu bukan menyentuh tapi bersama istri, artinya berjima dengan istri. Kan agak dahsyat itu pendapat itu kan? Ya, itu pendapat Abu Hanifah dan Ibnu Abbas. Tapinya maaf. Qala Malik, Imam Malik wa Ahmad. Imam Malik dan Ahmad batal apabila dia apa? Syahwat. Okay. Batal apabila syahwat. Tak kira di Mekah atau di rumah. Sebabnya pernah Nabi SAW kehilangan nak sembahyang asar itu. Nak sembahyang asar. Nabi itu tak pernah sembahyang melainkan sembahyang jamaah di masjid. Nabi masih sempat mencium salah seorang istrinya. Dan Nabi tidak ambil air sembahyang. Atas dasar ini, ciuman Nabi sebelum sembahyang, ciuman apa dia? Kasih sayang. Menyentuh, confirm menyentuh. Jadi itu pandangan itu mengatakan dia tidak batal selain syahwat. Jelas? Jadi soalannya tadi, tawaf tapi memegang tangan istri itu.
Batal ke tidak? Sama sekali dia adalah tidak. Tidak. Walaupun di sana ada pandangan Imam Syafi'i, menyentuh istri atau perempuan syahwat atau tidak, dia adalah batal. Itu pandangan siapa? Imam Syafi'i. Bolehkah kita tidak ikut panduan Imam Syafi'i? Boleh. Masalah itu. Sebabnya kalaupun tak tersentuh, tak bawa istri, tak mustahil tersentuh perempuan lain. Sebab kita akan ramai orang, dengan mungkin 100.000, 200.000. Oh, kalau waktu haji, Allahu Akbar, sekali jalan tahun mungkin 500.000, kan tak mustahil tersentuh. Ya kalau kita ikut mazhab yang ada, pusingan sekali disentuh, saya nanti sembahyang balik. Pusingan kedua, oh habis itu, masalah besar. Jadinya on saja, jalan terus. Walaupun dia membawa istri, asalkan satu, dia sekurang-kurangnya dia tidak syahwat. Kalau syahwat memang ada pandangan dia adalah batal. Ya, itu sajalah. Kut-kut ada pandangan lain, ada soalan dari konteks ini, batal ini, dari menyentuh atau tersentuh atau disentuh. Ada? Tak ada. Silakan. Yang ragu-ragu tadi silakan. Biar boleh dikongsi. Tak ada? Ya. Ini penting. Atau yang lain? Yang lain? Tak ada. Ya doa tadi. Sampai di rukun Yamani, Allah, saya baca malam tadi itu terlalu hebat rupanya. Ini namanya rukun Yamani. Rukun Yamani ini adalah satu rukun di mana tiang di situ ar-ruknul Yamani, tentang rukun Yamani. Rupanya tiang yang Allah letakkan di rukun Yamani adalah tiang yang sama pertama dipacak oleh Nabi Ibrahim tatkala mencipta ataupun dia membina Ka'bah. Sehingga Nabi itu apabila sampai rukun Yamani, Nabi rapatkan pipi dia sampai macam itu. Cuma kalau kita buat umrah tak boleh, sebab dia adalah wangi. Jadi pastikan waktu tawaf biasa nih, tawaf umrah, jangan menyentuh ini. Kalau menyentuh ini memandangkan wangi, wajib bayar damai. Banyaknya dam Rahman. Ini yang banyak sebab kamu buat salah. Boleh paham ya? Jadi tadi tawaf umrah, bukan tawaf sunat. Tawaf sunat lain. Tawaf sunat dia adalah lain. Tawaf sunat dia hanya tawaf saja, kita tidak niat umrah. Saya ulang, maka itu berada di Mekah, aktsiru minat tawaf qabla ayyukhraj. Nabi kata, selagi kamu ada usia yang Allah bagi, banyakkan tawaf sebelum Ka'bah ini dirobohkan. Suatu masa Ka'bah ini akan dirobohkan oleh orang Yahudi daripada Afrika, kaki dia kurus. Maka itu Nabi kata, rebut sebelum dibungkus dengan kain kafan, banyakkan tawaf. Sehingga sembahyang di Masjidil Haram ganti daripada sunnat tahiyatul masjid adalah tawaf. Kalau ada ruang, tawaf saja. Ya, banyakkan tawaf. Perempuan senang, pasal perempuan tak pakai ihram. Sekarang dipahamkan lelaki itu boleh tawaf asalkan pakai ihram. Sebab dia hanya untuk orang yang mau umrah saja. Ya sudah, buat tiba-tiba sunat situ. Tiba-tiba sunat pakai ihram, ya nak tawaf saja, baru boleh masuk. Okey. Cuma yang waktu tawaf umrah tidak boleh menyentuh ini sebab wangi. Kalau wangi menyentuh wajib bayar apa? Dam. Apa nama dam itu? Lupa Rahman, banyak sangat istilah dam. Dam itu takdir takhir. Ada pilihan di situ. Ya, ada soalan sini? Silakan kalau ada yang minta itu. Umrah. Jadi yang tanya adakah dia Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Masjidil Haram berbeza dengan masjid di dunia. Sebelum saya jawab, perbezaannya cukup detail. Pertama,
bahwa sembahyang di Masjidil Haram boleh di waktu yang memang dilarang di tempat lain. Di sini lepas asar tak boleh sembahyang sunat. Betul?